This has been the most extraordinary.
No siemka. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dalej mi to w ogóle widać. Czekajcie chwilę. Taki miły pomysł w tym tygodniu, a zaraz powiem. Chwila. I w ogóle nie widać. No i teraz mnie widać jakoś. Ciemno jak w życiu tu jest. Dobrze. I teraz tak, moi drodzy, zaraz czekajcie, zaraz będzie szpil. To jest tak, najpierw najpierw tak. Siemanko Dominik Player, cześć. Witam, Hydra1.pl, siemanko, private, siemanko. Cześć, spoko Dominik, możesz szpileć poki możesz oglądać. Hejka Hasar, hejka, teraz się oczywiście przywitam, Protym 9, siemka. A stała jasność, no bo tam jest tak, kurde nie, bo mnie albo w kamerce widać, więc trochę grzyb. Teroski tak. Skąd pomysł, żeby wyrobić w tym tygodniu? No bo ja się zastanawiam, czy nie zacząć zrobić tego na Twitchu albo coś i mówię, zrobię z czegoś innego, bo mi się spodoba, znaczy myślę, że wam się też spodobało z czegoś innego też zrobić gra i mówię, zrobię, bo szczerze miałem jak montować przygoda Shoketchupa, już było część zmontowana, ale prąd mi wywaliło i niestety się nie zapisało, więc polecam. Więc jutro przygoda Shoketchupa będą między 16 a 18, bo mi 2 godziny zeżarło. I powiedziałem, że wolę już odpalić wam streamka, żebyście przynajmniej, wiecie, mogli sobie razem ze mną pograć, tak na chillu oczywiście. Więc luzik, arbuzik. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. I czekajcie, to trochę podgłośnie, tak? Bo zaraz wyłączę tą muzykę, przepraszam, bo włącza gra. Więc tak to będzie wyglądało. No i co? No dobra, to co? No to to zaraz cisza nastanie. No i to co? Szpilamy Rayman 2. Dzisiaj zagramy w Rayman 2 The Great Escape. Oczywiście zagramy w różne Raymany. Ostatnio mieliśmy grać w... Aha, i właśnie, jest jeszcze jedna rzecz. W Raymana M, bo tylko to działało. I dzisiaj mi to działało, ten Rayman 2. Ciekawe jak to będzie wyglądało. Oczywiście zachęcam do Discorda, który jest w link opisie. Zapisz, dziękuję, zapisz. No i do wsparcia, które też jest oczywiście w opisie. Zapraszam serdecznie. I bez zbędnego przedłużenia, bo to jest taki chillowy szpil. Czekajcie, bo już zgubiłem. Coś mi tutaj leci ciszej. Dobra. No i patrzcie, to jest tak. To trzeba wygasić. I teraz patrzcie, jak to będzie wyglądało. To działało dzisiaj. Zobaczymy, czy to będzie działać. Powinno działać. Więc uwaga, uwaga. Zrobiłem tak, żeby było mnie widać i wiecie. I czat.
To nie będzie jakoś profesjonalnie wyglądało, ale rozdzielczość jest kompletnie inna. Więc... A, pięknie. No i się... No wiedziałem, ja to wiedziałem po prostu, czekajcie. I teraz tak, robimy to na całe, proszę mi powiedzieć, bo ja nie wiem jak wy to widzicie. Robimy to na całe. Trzeba trzymać foretę, żeby prąd był, dokładnie. Robimy na przykład to tak. Uwaga, proszę mi tutaj o... Czyli coś takiego. Tak będzie gra wyglądała. Mam nadzieję, że widzicie. Coś frekwencja słaba. Trzeba opierniczyć stałych bałazów, którzy dziś zawiedli. Ale ja wiedziałem, że dzisiaj będzie, bo zazwyczaj w soboty nie ma tego live'a, więc to ja się... no, jestem jakby stawiony na to tak neutralnie, nie ma problemu. Każdy ma też swoje życie, oczywiście. Każdy ma coś co do roboty. Ale dziękuję bardzo serdecznie tym, którzy byli. Proszę mi powiedzieć, czy chcecie, żeby to tak wyglądało? Czy żeby to było na cały ekran, tylko na przykład kamerka, bo czatu wtedy nie będzie widać. No dokładnie, Hasar dzisiaj przychodzi na after. O, dokładnie, jak chcesz Hasar, to zapraszam oczywiście na afterek, na Discordzie. Przecież ten after będzie z mojej strony, no taki, myślę, że szybki. Zawsze tak godą, a potem godzina krachamy. To znaczy, że się dobrze kracha. Ja wolę większe okno z grom, dobra, czyli czekajcie. Ja mam, tylko że ja tego... Nie, bo patrzcie. Ta rozdzielczość jest niestety taka. No niestety, to jest bez sensu. Musi być tak, moi drodzy. By to miało ręce i nogi. Mogę jeszcze trochę powiększyć, ale no będzie to tak wyglądało. Może trochę nieprofesjonalnie, ale to jest po prostu... No to jest... No chyba, no ale nie, wtedy kamerkę też nie będzie widać. Musi być tak. Popierasz hasar, no i widzisz. I tu jest maleńki problem. I teraz tak, najpierw technicznie trzeba to ogarnąć. Chyba, że tak. Kamerkę damy nad to. A to? Co to jest? Nie wiem, że dałbym przechwytywanie obrazu i tylko kamerka byłaby. I myślę, że tak to zrobimy. Jak kochają, to poczekają. Dobrze. To dobrze. No dobra, to już robimy na całe. No niestety tak to będzie. Sorry, ale będzie musiało być to tak. Element 2 musi być zamknięty. Wiem, że będzie pulpit widać. Powinno teraz działać, proszę Państwa. A. Ja zapomniałem, że to się zacięło. Haha. Patrzcie to, będzie Ctrl Alt Delete. Dobra. No nie, kurka. Tak, czekaj. O Jezus Maria, widzicie, tak to jest. Fajnie was widzieć. Tak, dzięki, super, że jesteście. Czemu oglądasz pulpit? No właśnie, czemu ja oglądam pulpit? To jest... Dobra. I teraz to powinno działać, moi drodzy. Bo musiałem tutaj trochę takie parę resetów zrobić, ale... Nie będzie działało. Jasny gwint. Dajcie mi 2 minuty i ja to ogarnę. Ja to naprawię. Już wiem jak to zrobić. Dzisiaj się z tym bawiłem. I chodzi o to, że tak samo jak to nie działało jak to nie działało na streamie tak. Tak. No nie. O. Pięknie. Znowu to samo. Nie, muszę zapamiętać. Czekajcie. Wiem tutaj troszeczkę. No. Pewno.
Oj. Widzicie, tak to jest. Wszystko miało być elegancko. No i tak to jest. Wszystko działo. To... Kurde, już miało być dobrze, proszę państwa. No i tak, i trzeba będzie jeszcze zrestartować streama pewnie. No, to działało. Ajajaj. Bardzo was serdecznie oczywiście, moi drodzy, kochani, przepraszam. Mm. Spokojnie, mamy czas. Dziękuję, Hasar. Dziękuję bardzo. To się cieszę. Dziękuję. Już myślę, jak to zrobić. No wiadomo, tak to jest. No, będę musiał chyba zrestartować to, bo normalnie by się nie będzie dało. O, chyba będę musiał zrestartować wszystko. Kurde, ale wszystko działało. Ajajaj. Te większe okna mnie pokonało, proszę państwa, więc zaraz będzie restart, dobra? Przepraszam was bardzo, ale już tu nic, no nie da się tego zamknąć, no. Chyba, że damy tak, no. Albo tak to zrobić. Patrzcie. Ajajaj. Dobra, moi drodzy, sorry, będzie restart, ok? Ja bym praktycznie wsadził kompa do ryżu. I bardzo dobrze, też tak myślę. Szłapa w górę raz. Dziękuję bardzo. Dobra, muszę zrobić restart, moi drodzy, bo inaczej tego nie zrobię, widzę. To schrzaniłem. Wiedziałem. Dobra, kochani, restart jest. I zaraz wrócę, dobrze? Zaraz wrócę, jeszcze raz będzie. Albo nie. Nie. Dobra, jestem. Powinien już być. Więc powinno wszystko działać. Więc tak. Nie. Tak. I teraz powinno, moi drodzy, działać. Muszę zrobić tak. I teraz tak. Jesteście, tak? To dobrze, mam nadzieję, że jesteście, bo może mnie wytorbi. Ale nie powinno mnie wytorbić. A, podwójnie macie. Super. Świetnie. Nie, słuchajcie, to trzeba będzie... Nie. Pierwotny plan musi być, moi drodzy. Pierwotny plan. Czyli tak. Musi być pierwotny. Słyszycie? Jesteście. Dobrze się śmiejecie. No i bardzo dobrze się śmiejecie. Bardzo dobrze. Pierwotny plan. A, jeszcze to mi się... Pewnie to mi się jeszcze... Jesteście, to dobrze. Niestety musi być pierwotny plan. Bo... Ramaldo. Dobra. Będzie pierwotnie. Teraz powinno działać. Przepraszam, że tak kłócą. Zrób tak, żeby działały budzik. Standardowe problemy techniczne, dokładnie. Bo teraz, wiecie, ja jestem typowy informatyk. Nie no, będzie git. Cieszę się, że jesteście. I powiedz mi, że to pokazuje. Powiedz mi, że to pokazuje. Jest. I tak to ustawia, już tego nie ruszą. To rusza. Jest, jademy, więc start. Jak zwykle pierwsze 15 minut to jest bawienie się z tym, czego ja nie potrafię. To jest tak, Rayman 2.
To jest jedna z pierwszych gier, które też ogólnie grałem. Jak ktoś nie zna Raymana, to proponuję tak samo jak ja, tutaj zacząć od dwójki, od jedynki. Proponuję nigdy nie zacząć jedynki, bo jedynka jest tak trudna, nawet z cheatami na wszystkie kody, co i jak, jest za trudna. Jadymy, tak jest, jadymy. Dobra, to co, no mi się fryt. Czy ktoś z was grał w Raymana 2? Proszę napisać na czacie, jak tam u was z tą grą Fra, no de fra. De fra. Alt F4, Dominik, Alt F4 już próbowałem nawet, szczerze mówiąc. Ja, dobra. Teraz kolejne, czekaj, bo ja nie wiem czy mi... Ja nie wiem czy mi czat działa. Jeżeli nie, to powiedzcie, bo widzę, że... Teraz kolejne 30 minut powinniśmy ustawić opcję, żeby było tradycyjnie. Ankieta. Ankieta na pewno, teraz... nie, działa, dobra. Ja bym teraz do ankieta znowu się wszystko wykrzeczyło. Ja tego nie ruszam. Dobra, i ogólnie to jest... jeśli chodzi o fabułę, to chodzi o to, że... no, roboty krainy Raymana jakby nawiedziły i zniszczyły serce świata i rozłożyły je na 1000 lumów. A, bo już wam spoileruję to, co piszę. No i Rayman musi się wydostać i pokonać nasze kochane lumki. Niestety tu będziemy musieli czytać wszystko po angielsku, ponieważ dubbing jest, ale jest w języku żadnym. Ankieta 50/50. No patrząc na to, ile nas jest tutaj, to no na pewno będzie 50. Więc zapraszam do gry Rayman 2 The Great Escape. Że wy to macie w lepszej jakości niż ja mam to na tym, na monitorze. The Buccaneer, czyli statek Brzytwobrodego. I to mamy ile niewolników on już uzbierał. To jest gra familijna, to już wiadomo, nie? Przecież gry, w które grałem, można policzyć na palcach jednego operatora Crazy. Czyli jednego palca. Dobra, Globoxa porwali. Tego nie mogę doskipować, bo tam to mogłem. Polską wersję miałem na płytkach CD, ale szczerze wolałem to tak odpalić, patrząc na ile rzeczy już nie wyszło. A, nagrywania nie mam włączonego, ale trudno. Jakby nie ruszam już tego, nie ruszam. Ja OBS-a nie dotykam. Zapraszam na nową przygodę na kanale. Mam nadzieję, że się podoba. Jeszcze na czacie napiszcie mi, czy wolicie ze światłem. Mnie. Czy tak chcecie? Ach, te roboty, ciągle ich nie lubię. No tak. Wejdzie mi tak po ćmoku, czy bardziej oświetlonego? Bardzo się podoba. No, super hasar, ale tak jakbyś dali znać jak ten. No i co, jesteśmy w więzieniu. Tutaj możemy tak tańczyć, robić dostawny. To jest do ataku. Sterowanie jest trochę oporne, ale... O, i tu nas to atakuje, więc tu jedziemy i zaraz zginę. Aha, zaciąłem się. Nic nie mogę zrobić i zginę właśnie. Ja jestem... Oku. No to jak lubisz po ćmoku, to będę grać po ćmoku. Właśnie zginąłem, nie wychodząc z pierwszej lokacji, gdzie nie ma żadnych przeciwników, więc... będziemy musieli znowu to oglądać. Nie będziemy musieli. Dobra, jadymy. Dość. Zapal to światło, bo nie... Dobra, Dominik, przekonałeś mnie, żeby ustawić jednak. Już było ostatnio o bebokach. No, a jeszcze napiszcie mi, czy chcecie normalnie, żebym grał, czy jakiegoś speedruna walnąć, chociaż speedrun będzie ciężko. No i Globok nas tutaj niestety wytorbi.
i polecimy w luft. Znaczy bardziej na dół. Źle się zaczyna. Dokładnie, to ja jestem profesjonalnym graczem. Proszę. Speedrun śmierci. No, dokładnie, tak. To był speedrun śmierci, Hasar. Masz rację. Tak to jest, proszę państwa. Dobrze. Liczymy śmierci? No dobra, czyli nie będziemy robić speedruna po prostu. Ale nie, to nie będziecie mieli tyle. Bo tu bardzo... Ja tutaj szczerze mogę zrobić tak, że ani razu nie zginę. A Batemi tam fandzoli, że na A się skacze albo coś. A i musimy tu klatki. Blablabla. Nie będziemy tam słuchać go, co on tam fanzoli. Musimy lumki zbierać. I tutaj mamy 1 do 5. Na tym poziomie będziemy musieli zdobyć 5 lumek. Te komary są z Raymana 1. Taki easter egg dla tych, co grali. To J. Aha, jak naciskam J, to widzicie, teraz muszę zdobyć 3 lumki i jeszcze jedną klatkę. To jest oczywiście taki prolog, żeby można było pokazać, jak się steruje i tak dalej. Wiadomo, samouczek. Byle było miło. Oczywiście. Jak chcesz, byle było miło. Jasne, jasne. Aj, nie. Tu jest taki bóg, ale nie umiem wskoczyć. Nie, muszę patrzeć na to, bo ja patrzę na OBS-a. W OBS-ie mam was jak... Nie. Ja chciałem ominąć tą kastenkę, bo da się. Ale niestety, no nie idzie. A, no i to są dzieci Globoxa, które płaczą, że ich fatara porwali. No i teraz będziemy szukać tatusia, czyli Globoxa, którym... no i Lee, found Lee, czyli wróżkę Lee, która daje nam moce. Tylko nie zgin na tutoriale. No to by było ciężko. Ja przed tutorialem zginąłem, to już tego się... No nie przebijesz już tego. Przepraszam bardzo. Speedrun śmierci. No i kończąc, no właśnie będziemy szukać Globoxa, który jest no, speedrunnerem, jeśli chodzi o Raymana M na naszym kanale. Dobra, i jazda. Dobra, tu będą one fandzolić to, że Tinesy. Oczywiście tymi wszystkimi możemy biegać też w Raymanie M, bo Rayman M był na podstawie Raymana 2 oczywiście robiony na spokoju, ale ci, którzy są na streamie dzisiaj, będą mieć okazję zobaczyć kocika, bo mi tu gnije i pewnie pójdzie sobie za jakiś czas, że będzie dalej padało. A właśnie, powiedzcie, czy u was też lało i jak, bo u mnie właśnie bez burza sztromu nie było. I cały czas IO jeździ, nie wiem czy słyszę. W tle. Godą, a... Tak, te parówy nas będą przenosić obecnie. To dobrze. Te parówy będą nas przenosić między światami. Kitek, dokładnie, będzie kitek. O, siemanko. Nie wiem, tu jest... Wolfik, siemanko Wolfik, sorry, bo przez to mi się zmienia troszeczkę rozdziałka na drugim monitorze i słabo widać, ale będzie kitek. Kitek będzie. Witam bardzo serdecznie na streamie. Będzie. Nie, ona nie lubi jak Joklahum. Uszy do tyłu, a jak grom na pianinie to już w ogóle to mi syczy. No i Dominik super napisał Wolfik, witaj, super, bardzo fajnie, cieszę się, że jesteś. No i to jest nasz hub tak zwany, nie? Czyli możemy się między światami przenosić, to mamy... A i to jest tak, jak tu jest czerwone to znaczy, że mamy 100% zrobione. No tutaj nie mamy, więc włazimy. Co ty tu robisz? Skocz mi tu fanzoli, wskakujemy. Dobra, pokażę wam taką sztuczkę speedrunnerską, która nie wyjdzie. Tylko napisz tam to, co Hasar napisała. U mnie pogoda chyba w porządku, ale nie wiem, bo trzeba, bo jak nie trzeba do pracy, to niewiele rzeczy w stanie wyciągnąć mieszkania. No to właśnie.
mieszkania. Aha, rozumiem, że niewiele stanie cię z rzeczy, a mnie bardzo dużo rzeczy wychodzi z mieszkania. Wychodzi. Bardzo dużo rzeczy wychodzi z mieszkania. O, to się nazywa właśnie. O, właśnie. Nie wiem, czy mi się uda. Ajajaj, patrzcie, to jest ten speedrun. Patrzcie, byś mi się udało. Ja wiem, że to może nie jest. Aj, czekajcie. Patrzcie. Bo on się chycił tutaj luftu. Może się uda, to jest troszkę speedrunnera. Ona nie będzie długo trwała, jeżeli mi się nie idzie, po prostu będę normalnie to przechodził. Tak, bo ta noga mu wystaje, nie musi ta noga mu wystawać. No nie, a mi się już udało prawie to zrobić. Widzieliście, on się musi chycić właśnie tak bokiem. Jeżeli nie, to pójdziemy dalej. O! Oho, o właśnie. Info. Siemano, Skill Driver of Darkness. Info, że no ta gra była restart popularnym jak wyszła dwójka, więc jedynka się nie liczy. Dokładnie, to mi się bardzo podoba, elegancko. Jest taki. Dobra, jeszcze teraz mi się nie uda, to. Jeżeli teraz mi się nie uda, to idziemy normalnie. A, tak, no idź tam. Można było pływać w lufcie, ale my to knolimy, przechodzimy normalnie. A. Tam coś jest? Nie, nie widzimy. I idziemy. Musimy otworzyć drzwi, który knefel jest tam na wierchu. Shanti, siemanko Shanti, hejka, cześć, fajnie, że jesteś, super. I idziemy. Niestety moje speedrunnerskie umiejętności poległy na pierwszej próbie, no ale czego moglibyście oczekiwać? Czego moglibyście oczekiwać ode mnie, skoro ja umarłem przed tutorialem, więc jak mam to powiedzieć? Nie, to jest. Nie, no to szybko. Tak jest, to jest najszybszy sposób. No. Chyba, że 100% robimy. Jak chcecie, możemy robić 100% tej gry. Klatka jest tam na wierchu. A jak coś tu wiecie, speedrun to i tak trzeba zbierać lumki, bo co jakiś czas. No i to jest pięknie. Aha, tu się jeszcze ten nurkuje. Jakbym jeszcze patrzył na ekran, w którym ja gram, to by było, myślę, że miło, nie? No i tu też można pływać. Jak zazwyczaj w grach etapy wodne są troszeczkę, wiecie, takie nie chcę. To tutaj pływanie jest bardzo przyjemne. Tutaj no niech schrzanili tego, nie? Bo etapy wodne bardzo łatwo można schrzanić, że sterowanie jest oporne. Tutaj na A i Z się po prostu A się wynurza, na Z się zanurza i no i strzałkami się wychodzi. Czekajcie, gdzie jest? A, tu się wychodzi. No idziemy dalej, tu idziemy dalej. Tam dzieci Globoxa oczywiście skakały. Więc elegancko. Też cieszę się, że jestem spóźniona, ale też cieszę się, że jestem trochę spóźniona, ale piszę, że było na dworze pieskiem. I jasne, nie ma problemu, wiesz, no, piesek jest kochany, pamiętaj o tym. Dobrze trzeba o pieska dbać. No nie, czekajcie. Chcę zrobić? Mam tego lumka zdobyć. Chcę tego lumka na dole zdobyć, bo to będzie dużo szybsze niż wiecie. Nie? Jest, no i gitara i nie muszę, wiecie, nie muszę do beczki skakać ani nic, bo tak to muszę czekać na beczkę, że ona popłynie na tym, a tu już od razu mam tego lumka i możemy iść na wierzch. Więc na luzie Shanti były problemy techniczne i tak, no i dokładnie, więc... Ale się udało, w końcu się udało, może to nie wygląda jakoś, wiecie, mega, super, hiper, ekstra i w ogóle.
Gdzie to jest ta beczka? Bym musiał na nią czekać, skoczyć tu i tak dalej. Tak to ja mogę wziąć. I jedziemy dalej. O matko, ale bym chciał taką nową grę Raymana w 3D. No. Hej, hejka Ralion. Siemanko, dzień dobry. Czekajcie, bo tutaj za dużo piszecie, a ja bym chciał jeszcze tam. Czekajcie, tu napisaliście tak. Cieszę się, że jestem tak. Coś Rayman ruszył bez zawieszenia kompa. Magic. Antyby, no tak. Stachu. Sorry, teraz się kapłem. Super nick. Matko, bym chciał taką grę. No właśnie, Rayman 3. Robią niby remake Raymana 2 i tak dalej, więc ostatnio nawet śledziłem. Czy wyjdzie coś takiego? No, pograłbym. Albo Rayman 4 to jest. Half-Life 3 Raymana. Który pewnie nigdzie nie wyjdzie. Jeżeli myślicie, że kamera tutaj czasami odskakuje i nie wiem co się dzieje, to dobrze myślicie. To jest czasami sterowanie z hit. Teraz tak. Tutaj, moi drodzy, jest tak, że patrzcie jaki speedrunner. Legolas i na przyszłą i już za dużo. Dokładnie. O, i mamy pierwszego pirata, nie będziemy z nim bezpośrednio walczyć. Później będziemy bezpośrednio walczyć z piratem. Ten będzie w nas ciepał byczkami. Ojej, runa, albo skoczył teraz. No i dobra, i tu cyk. Rayman to jest... pięknie. No tak, to jest tak, jak się zagaduje. Słuchajcie, Rayman to jest wspaniała gra dlatego, ponieważ jak na platformówkę to się naprawdę nie ma co nudzić. To jest zawsze coś nowego. Umysłów jest w pierunę. Oczywiście, jak uwielbiam soundtrack z Raymana 2, to moim zdaniem, oczywiście z Raymana 3, który też mam nadzieję, że się pojawi na kanale Rayman 3, soundtrack jest Więc nawet gdybym miał niby nie zarobić za to, bo mnie za prawa autorskie nie wezmą, to i tak wolę wam puścić to w oryginale, który naprawdę jest rewelacyjny, żebyście się dobrze bawili. Dobra, teraz będzie pirat. I tutaj pokazałem, jak powinno się walczyć z piratem, czyli tak. Widzicie? I uciekać od niego. Ale ja to mam w życiu oczywiście, no bo Fred jak zwykle ma po swojemu robi. Sypiemy w niego. Widzicie, beczki szybciej rozwalają. Dobra, jednak nie. Tak jest. Jak widzicie co się dzieje, też nie wiem. I gitara. I pokonaliśmy pirata, ale musimy tą beczkę wziąć, bo ta beczka jeszcze się oczywiście nam przyda. Tu jest trik speedrunnerski, który spróbuję wykonać. Jeżeli za trzecim, czwartym razem mi się oczywiście nie uda, to jadymy dalej, nie? Bo nie będziemy 300 lot na jednym jechać. Tutaj mamy co? Nie? Ściany to jesteś. Tam już mi się. No, nie uda mi się, trudno, bo bym musiał tu wskoczyć. Tak, nie? Jak ja... ja miałem wskoczyć na tą klatkę. O Jezus. Dobra, trudno. Jedziemy dalej. Miałem wskoczyć na tą klatkę. Dobra, trzeba było wskoczyć na tą klatkę, żeby przejść przez ściany. No i lumki zbieramy oczywiście. Lumki są praktycznie w każdej grze Raymana. Uda mi się? Udało mi się, patrzcie, ale ze mnie speedrunner. Więc jadymy dalej, proszę bardzo. Nie uda się z tym prawo, idziemy dalej.
Wyborny chaos. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. I cyk, cisnemy. Nie zrobimy tak, że nie zginę po prostu. Dobra, i teraz musi... A, jeszcze tak, no dobra, muszę wam tłumaczyć, będę musiał mówić. Tutaj jest Li zamknięta i żeby Li uwolnić, musimy iść tutaj i musimy zniszczyć taką maszynę. Musimy te plastry zniszczyć, ale będą nas bomby leciały, więc muszę podrzucać co jakiś czas tą beczkę i niszczyć te pieruństwa. Dobra, jest. A, patrzcie, jaki ze mnie koks. Nie no, oglądało się parę speedrunów, się próbowało kiedyś, więc się jeszcze pamięta jak się robi. Dobrze, on automatycznie celuje, bo... Więc jakoś idzie. Opa. I cyk, dobra, teraz jest ta, bo jest też kod tutaj, żeby ominąć te scenki, ale powiedziałem, że nie będę tego wpisywał, bo jak widzieliście, porobni techniczne są troszeczkę za bardzo... Ja nie wiem, kurde, mnie w ogóle nie widać. Nie, wiecie co. Ja wolę, żebyście mnie widzieli przynajmniej. W Rayman 2 podoba mi się bardzo mechanika powracania do wcześniejszych poziomów celem zdobywania dostępnych wcześniej lumek i klatek. No właśnie to jest to, co chciałem zrobić, żeby nie wracać, właśnie, że skoczyć na tą klatkę i wejść. To jest fajna mechanika, no bo ona wtedy, no jakby to nie jest nudne i niby cofanie się, ale nadanie dynamizmu. Skubany dobry. Dziękuję Wojfik bardzo, dziękuję bardzo serdecznie. Nie, ja wolę zapalić tą lampę, bo tutaj nic nie widać, a ja chcę, żebyście mnie widzieli przynajmniej. Po coś ma tą kamerkę, nie? Pato, hej Pato. A, i to jest to, że musimy zebrać 4 maski, żeby zniszczyć wszystkich piratów oczywiście i Brzytwa Brodego, aby obudzić starożytnego, on tu chyba jest starożytnego chyba boga, nie wiem jak to się nazywa tutaj, Pokulusa. Więc... Dobra, ta tu będzie... No... Nara, wypadł, ja nie mam czasu tutaj działka, jademy. A, to są ząbki, będziemy się mogli o nich haczyć. Dawaj, jazda. Powiem wam, z czym ja kojarzę Raymana, jeśli chodzi o... To jest! O... technikę jakby gry. Maszowanie przycisków. Tak jak widzieliście mój speedrun na Geburtstag Stream z Raymana M, to no tam to było dramat. Dobra, idziemy dalej. Musimy wyjść jeszcze z tego. Mówiłem zapal światło, to mi zrobił na złość, teraz musi zapalać światło. Wasior, dzień dobry, jak jadam na chwilę niestety, chociaż ze wszystkimi się przywitam. Super Wasior, i tak, że jesteś, dzięki, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że Wasior się spodobał, oczywiście o bokach. Śląski Pokédex, bo chciałem coś jeszcze nawiązać w tym Śląskim Pokédexie, ale dobra. Więc elegancko, dobra. A, i tutaj Li nam dała nową tą. Widzicie, teraz strzelam niebieskimi tymi. No, niebieskimi strzałami, a nie białymi, dobra. Nie musimy tutaj piratów pokonywać tak naprawdę. Naszym celem jest to, żeby przejść dalej i uzbierać odpowiednią liczbę lumek. Może na wszystkie, ale można tylko część oczywiście. Oczywiście nie można za mało, bo nas nie przepuszczą dalej. Gra nie przepuści nas dalej. Dobra. I tutaj mamy helikopter i sobie furgomy. Jak coś, to Rayman nie furgo na uszach, tylko na włosach, bo niektórzy gadają, że tak jest. O, pięknie. No i teraz tak, spojrzę się na czat. A tu jest taki tu jest... Tu jest taki myk. Tu jest taki myk. Że mnie wyrzuci do góry. Wiem, że to może wyglądać... Bo to jest w rogu?
Nie, to było jakaś na środku. Czekajcie, spróbuję też tego. Tu. Może któryś kiedyś wyjdzie. Nie wyszedł. Dobra, Franzole, jedziemy normalnie. Kasier kulturalnie przyszedł na chwilę, się przywitał ze wszystkimi, serduszka wysłał. To się docenia, to się ceni, proszę. To się ceni, takich ludzi. Oczywiście wszystkich was cenimy, to nie jest, że... Dobra, pozbieramy tutaj lumki. Pozbieram je, myślę, że wartko. Tak, idziemy tutaj. Lecimy do góry, lecimy i zaraz będziemy. To jest bardzo czuła ruchy. Ja to delikatne ruchy robię i on tu się mocno obraca. Pamiętam, że to sterowanie jest bardzo czułe, moi drodzy. Nie, muszę tak lecieć. Znowu muszę na pcho. Sobie furgomy. Tu i Kai to jest. Zobacz, tu się kamera sama obraca. No chycie jest. Mamy to, proszę państwa. Mamy 34 lumki, zaraz będziemy mieli 35, gdzie się, tu kamera się automatycznie obraca, ja tutaj nic nie robię. Zaraz będziemy mieli. Jak widzicie, w Raymanie 2, jeżeli ktoś nie grał, tutaj każdy szpil, każdy ten jest cały czas coś innego. Tu miałem skakanie po platformach, teraz mam takie unoszenie się. Wiecie, chyba nie chyca tu. Nie. A, chycił jak się patrzcie, ale jest dobry. 39 lumków, czyli gdzieś stracił lumka. Ach, wspomniałem z dzieciństwa, miałem na 2 komputer gry. No. Nie, ja miałem zawsze na płycie. Ale to, znaczy to też było na płycie. No mam do dzisiaj, pamiętam, powiem wam, dostałem na Wilio 10-lecie Raymana i tam był Rayman 3, Rayman 2, Rayman M i tam jakiś nowy wydany z pudełkiem i do dzisiaj mam te gry. Jakieś tam, że drukowanie 3D jakiejś postaci, pamiętam, że tam tak było. Więc tak to mniej więcej. A? Nie udało mi się oczywiście wszystkiego zebrać, ponieważ tak, nie, bo tu właśnie to jest coś, do czego trzeba będzie wrócić. Tutaj też trzeba będzie wrócić, żeby mieć 100. Więc lecimy na bagna, wartko. Nie, czekaj, tu można zrobić tak. Ajajaj! Wiecie, ja to zrobię. Jest, patrzcie, widzicie? Nie musiałem skakać. Chyba jesteśmy na bagnach, więc musimy uciekać. I mamy pierwszą klatka. I jeżeli będziemy grać też w Raymana 3, zapamiętajcie tego hopa, bo on nie skończy fajnie, że tak powiem. No dobra, i teraz będziemy mieli narty wodne. Bo się chycimy go. Moje bagno, nie nasze, dokładnie, to jest nasze bagno, moje bagno. Dobra, ja to będę oczywiście przewijał. On nam pomoże. I tutaj, no, muszę się wykazać troszeczkę zręcznością, żeby za pierwszym razem wszystko chycić, wszystkie lumki. Więc proszę państwa, ja muszę trochę przysunąć. Co wy tu robicie, bagno? A i teraz tak, mogę skakać. Jak tu się robiło? Czekaj. A? Nie. Czekaj. Jak? To specjalnie, bo tam ominąłem, ale jak tu się... Na kontrol, dobra, na kontrol się przyspieszało. Przyspieszamy. Jest, ładnie. Tutaj nic się nie stanie, nie ma problemu. I teraz tak, musimy klatki rozwalać.
Powoli. Ajajajajaj. A, dostaliśmy trochę żyćko. Bo mamy 10 klatek. Jest, dobra, udało się za pierwszym razem. Brawo, brawo, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Na kontrolu, czekaj. Ła! A, no, fajnie. Troszeczkę nie poszło, ale przyspieszymy. Dobra. Ajajaj, ale zdobyłem lumki. Tutaj najważniejsze są lumki, proszę państwa. Patrzcie, jak zasuwam. To musimy tu przyspieszyć. Tak jest, ładnie, proszę państwa. O, no, pięknie. Ale już chciał asić. Józek chciał asić, że mi wyszło, ale nie. Kurka, tak za szybko. Jak za bardzo chce, to nie wyłazi. Tutaj mogę sobie tak przyspieszyć. Tu już nie. Tutaj muszę, żeby mnie piranie nie dopadły. Dobra. No nie! Zamiast, a czemu ja nie skaczę? Kto mi powie, czemu ja nie skaczę? Dobra, damy. Dobra, skupiamy się, koniec. Skupiamy się, damy radę. Mówiłem wam, że ani razu nie zginę, to kłamałem, nie? Znaczy, on dalej żyje, on się po prostu dostaje w ciry. Ja przytrzymał i ustał, proszę państwa. Dobra, teraz skupienie mi się. Jadymy. Nie, dobra, tutaj się nic nie dzieje. Opa. O, jest, proszę państwa. I mamy GG, super. Udało się. Fred, skupiłem się, proszę państwa, skupiłem się. Co tam jeszcze piszecie? Dobra, on tu będzie godą. Już niestety na nie pojeździmy. Pokedek super, właśnie skomentowałem, czarny humor najlepszy, dokładnie, dziękuję bardzo. Aż po nie z dzieciństwa, nie wiem, to już coś pisałeś, sorry. Takie etapy jak ta jazda po wodzie karały mój perfekcjonizm i zbieranie wszystkiego. No właśnie to mnie też pokarało. Tutaj po jednego lumka wrócimy jeszcze, więc my tu będziemy mieli czerwone jakby to. No wygada się z zręcznością, dziękuję bardzo. Idziemy dalej. Jak będziemy wszystko, będziemy mieli taką grę, taką maszowanie i jak uda mi się w następnym chyba, będzie takie fest maszowanie, bo tutaj jednego lumka zabrakło nam i wrócimy po tego lumka. Przepraszam, bo ja go nie pominąłem tak naprawdę. Ja wiem, gdzie on jest. Więc idziemy. Tutaj muszę jeszcze nadrobić czat, moi drodzy. Mama zawsze wie, kiedy zadzwonić. Dużo mnie minęło. Nie, dużo jesteśmy na moim bagnie, dokładnie. Nie puściłeś bez wizy. Liczcie śmierć. No dobrze, liczcie. Dobra, to mogę pominąć. I tu musimy iść na wyścig, proszę państwa. Musimy iść na wyścig, bo bez tego, no, będzie ciężko z lumkami, jeśli chodzi o przejście dalszej gry, więc mamy wyścig z tą Lee. Jak zobaczycie, to jest cheater i ona cygani, więc takich ludzi nie lubimy, nie propsujemy osoby, co cyganią. Patrzcie, no. No patrz, jakbym miał takie długie giry, to też bych tak lotał. Oszukali mnie banda decydentów polskich. A oczywiście na dole macie zegar, to jest na czas. Znaczy w prawym dolnym rogu mamy zegar, oczywiście ja go nabijam. Jeżeli oczywiście... oczywiście zdążę, ale to jest na luzie, luzik arbuzik. Kurde, ale jest wartki. Dobra, to już nie, bo muszę tu zbierać te lumki.
Ci co grali w Raymana 2, proszę napisać, jaki najbardziej wam się podobał przeciwnik, który? Jestem ciekaw waszej opinii. Tutaj mamy paru przeciwników. Kilka. Jak powiecie, że mrówka z końca, to spoilery, uwaga. To macie mój dozgodną niewdzięczność i nieszacunek. Pominąłem jednego lumka, czy nie? Nie. Wszystkie mamy i będzie woohoo! A mi da teraz te. You made it, Rayman. Uzdrowiła mnie. Jak bardzo dobrze nam idzie, to nam takie złote pięści, które będą rąbać wszystko mocniej. Gdyby Rayman miał kończyny, dokładnie. Ktoś mi teraz zadał, żebym ja to pamiętał. Ja pamiętam wszystkie, ja pamiętam z Raymana 3 ze wszystkiego. To ja wam powiem, że mój ulubiony tym był z świątyni lawy i ognia. Potwór. Dobra. Najzwyczaj to będzie taka gra wspaniała. Nie udało mi się. Dobra, dawaj te. Wow! Widzieliście to? To było blisko. Ale jazda to szybko. I tutaj będzie w nas strzelał statek. Licznik śmierci poproszę, bo Fred się śpieszy. Wiecie, że przeciwnik to poziom przed tutorialem Fred. Dokładnie. Za pierwszym podejściem mi się nie udało. Ja wiedziałem, ale ja chciałem stamtąd wyjść, się nie dało. Ja wiedziałem, zawsze coś będzie się można czegoś szczepiać, nie? O ty grzybie. Ciepią we mnie bumbunami. No, traf to. Opa. Chyba nie walczymy z tymi piratami, bo nie ma sensu. To też to w miarę żwawo, że tak powiem, warto przyleść. Oczywiście nadrobię wasz czat, moi drodzy. Nadrobię czat, jak będziemy w przerwie. I dla uważnych widzą, że tu jest klatka. Kto wiedział? No czekajcie, bym... Ja spartoliłem na amen. Nacisnąłem nie ten knef. O mój Boże, moi drodzy. Moi drodzy. Dziwny ten facet, statek co furga w lufcie. Po co ja to naciskałem? Napiszcie mi potem w czacie, żeby nie naciskać. No muszę znowu resetować, muszę to zresetować. Chyba, że się uda. Powinno się... tak, uda się. Nie będę musiał resetować nic. Mam nadzieję, że się zapisał ten postęp. Trzeba zresetować gra. Przykro mi. Nie ruszać nic. Nie dotykać niczego. Dziwny ten statek, co furga w lufcie. Czekajcie, jeszcze to przeczytam. Anti-żółwik. Żółwik, ten dobra. To mi się ten z jaskini Snow czy jakoś podobał. No to będzie, on będzie. Gdzie, że się zapisało. Zapisało się, proszę państwa. Mamy to, zapisało się, nie straciliśmy za dużo. Torki, bo jak kliknął, jak tu. Elegancko, dobra. No jeszcze raz przejdziemy to, ale to wiecie.
Nie naciskać. Nie naciskać. Nic, tylko grać. Ten z jaskini... Stachu, ten z jaskini Snow, to jest Alex się chyba, z tego co pamiętam, nazywa i on będzie. A nie. Chyba będzie jeszcze raz. Dobra, szybko przejdę to i pojedziemy dalej. No to myślę, że dzisiaj do niego dojdziemy, bo patrzę, że jest, wiecie, jest 19, jest młoda godzina, więc dzisiaj się spokojnie do niego dojdziemy. Jeszcze sobie... Ty. A. Lecimy. Nie rusz. Oj, fajna muzyczka była, nie? I nie będzie. Bo ja się... Pewnie. Zauważyliście, że czym ja chcę szybciej tym zrobić, tym ja to wolniej robię. Tu nie wychodzi, proszę państwa. Co to być? Dobra, jazda. No, to jest Epileptic Style. Uła. Cieplutko. Cieplutko. Zaraz nadrobię czaty, jak nie będę na czymś coś, co mnie zaraz zabije. Dobra. Nadrabiam czat, moi drodzy, bo tutaj mam coś źle mam. Okej. Dziwny ten statek, co furga w lufcie. Żaden się nie spodziewał. Dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Nie pytaj, kto wiedział, cisną memy. Dokładnie. Już myślałem, że będzie kolejna atrakcja, czyli powtarzanie połowy gry. To jest klasyk. Jak grasz? Nie, naciskasz noc? Nie, ja nie mogę naciskać OBS-a. Nie umiem dzisiaj pisać. Nie martwcie, dzisiaj nie umiem grać, więc 16, 17, 18, a mi liczycie te 1 500, 900, to sprzedane. Dokładnie, sprzedane dla Shantira. Oczywiście się cieszę, to się diabeł cieszy, dokładnie, ale dziękuję za... dziękuję za niskie ukłony, proszę bardzo. O, widzicie, Rayman sobie to potańczył elegancko. Już mi będą liczyć licznik śmierci. No i dobrze, i gitara będzie. Ale w Raymanie 3 będziecie mi dopiero liczyć. Nie, w Raymanie 1 to byście mi liczyli tyle. Ale ja Raymana 1 na razie powiedziałem, że za żadne pieniądze, że tak powiem, nie podejmę się tego, bo ja samemu nie potrafiłem tego po prostu przejść, a co dopiero na streamie tak. Chyba, że to było takie potężne wyzwanie i będzie Rayman wyzwanie i to wyzwanie będzie to, żeby przejść tego Raymana, bo to jest największe wyzwanie tej gry. Ta gra jest tak trudna. No tu muszę go pokonać, chociaż nie. Chociaż wiecie, tu jest taki myk, że... No już go pokonam, ale tu jest taki myk, że... Można przeskoczyć to bez naciskania tego knefla, tylko że ten pirat by musiał cię zaatakować. Ale nie będę tutaj szpanował, bo tak mówiłem, czym szybciej chcę to zrobić, tym wolniej to robię. On się nie liczy jako śmierć, halo. Dobrze, no i tu jest łatwo, piknie i przyjemnie, czy tutaj... Chciałem skoczyć, a nic nie ma, nie? Nie. Jasny gwint, ale mi ujechał skubaniec.
Ach, no i Fretowi też, ale co, chciałbym podziękować mamie, siostrze, pieskowi, Dominikowi, Wasierowi, Hasara, Alienowi, Stachu, że wy mnie wierzyli, marzę o pokoju na świecie. A co tu się wcześniej stało? Aha, bo podajesz nagrodę Shanti. Dobra, sorry. Ja będę trochę do tyłu z tym czatem, podaję na drink Shanti i tutaj przemowa. Nie, wiecie kto najlepiej odebrał dla mnie nagrodę, jeśli chodzi tak, co oglądałem? To był chyba Oscar, to odebrał Roman Atkinson. Jako Jaś Fasola przyszedł taki wściekły, zabrał mu to i uciekł i poszedł. Nic nie powiedział. Ale było piękne, proszę państwa, piękne. Wiedziałem, ja nie wiem jak mnie to speedrunnerzy robią, że oni tu przychodzą. Jak pięknie. I wiesz, ale dziękuję Shanti, że na końcu wspomniałaś mnie, jestem usatysfakcjonowany. Dziękuję. Dziękuję, że pamiętasz o mnie, że... Ja będę miał wszystkie lumki, będę mieć i zaraz będziemy mieli taki segment, jeżeli się uda wszystkie lumki zabrać, uda się. Woohoo! Będzie teraz speedrun match i mi się raczej on nie uda za pierwszym razem. Wcale nie zapomniałem. Dokładnie, wiem, że nie zapomniałeś. Na świecie jest dużo pokojów. 19. Wasior mówi, że na świecie jest 19 pokojów. To się cieszę, to Wasior... Widzę, że... O, idź. No, Wasior jednak. Wasior, to ja poproszę ten z ładnym widokiem, dużym łóżkiem za darmo, musiał powiedzieć. Za darmo z widokiem, mogę spać na podłodze. Dobra. Chodzi o to, że muszę dotrzeć do tej wróżki przed robotem i nie pamiętam... Nie wiem, czekaj. Nie ma szans. Za żadne skarby. Nie ma szans, żebym to na strzałkach zrobił. Ja to kiedyś jakoś pokminiłem, czekaj. Tak? A, cholera. No nie było szans, nie ma szans. Bym musiał klawiaturę rozwalić. Co się dzieje? Co się dzieje? Try again. Nie. Idziemy dalej. Jeszcze uda nam się nieraz po to podejść, więc spróbujemy. I teraz proszę bardzo, świątynia wody i lodu. Tutaj Tutaj sprawdzałem, czy mamy wystarczającą ilość lumek. 19 śmierci, kurde śmieszku, hahaha. Dancing with the... Małak. Dancing with the małak. O, fajnie, będę miał tak czat, że będę widział. Elegancko będę was widział teraz na dole, bo tutaj jakoś się zmieniła rozdzielczość na OBS-ie, więc nie ostro widzę na tym. Ale powiem wam, że i tak Rage Quit przy Raymanie to by było pikne. No, ja mam takie, nie, naprawdę ciężko zrobić, żebym zrobił Rage Quit. To naprawdę to musi być chyba po 2 godzinach mordędzy, nie? Wiecie, że Axela można, przepraszam, że tak mi się przypomniało, ale Axela, czyli bossa pierwszego tej gry, będzie można ominąć. Więc tutaj będzie czyjś... Dobra, tego pirata też wywalamy. Dawaj mi te lumy. Dobra, płyniemy tutaj. No, płyń, Rejmieniku, płyń. Słyszycie muzykę z tej gry, prawda? Powinniście słyszeć. Bo soundtrack jest bardzo dobry.
A, właśnie. Mhm. To chciałem trafić tego pirata. Ale jedną sztuczkę speedrunnerską zrobię wam. Bo będę, a to później, umiem ją zrobić. Tak myślę. Wiecie, nie, tą balą się nie można ciepać. To jest tak, żeby otworzyć bramę, która jest na wierzchu, gdzie strzela do mnie pirat, muszę muszę te dwie kule... Te dwie kule przenieść, ale... to jest tak, to jest szybsze jest ciepanie jej po prostu. Ja tu rozwalam tego pirata, żeby mnie nie wnerwiał. I trafiłem. Trzeba pomarańczowy oczywiście. Pomarańczy apluzynowo bardziej bal. Trzeba ciepnąć do apluzynowego trójkąta, a niebiesko trzeba do niebieskiego. I czego nie rozumiesz? Słyszymy, to fajnie, fajnie. Na razie Wasior, pa. Sorry, tak spóźniony, ale jesteś jeszcze. Tak. Dobra, ciepiemy i pierwszego bossa pokonamy. Dzisiaj przejdziemy. Oczywiście nie przejdziemy całej gry. Ale myślę, że tak z 2-3 odcinki będą z tego, bo tutaj ja dosyć myślę, że sprawnie to robię. I zbieramy. Fred wrócił do ciemnej koszuli. O, dziękuję bardzo. Nie, to zależy jak ja mam koszulę, to różnie bywa. Dobra, i tutaj będziemy teraz już jeździć. Widzimy furgot, zbliżamy się do bossa, do pierwszego bossa, moi drodzy. O. Licznik śmierci proszę, dalej aktualny, ale tu musi być licznik śmierci, bo chcę zdobyć te wszystkie te... Ale zapyla. No nie! Jeruna! Serio, ja będę się... No kurde, ja się będę zgłaszał po jakąś specjalną grupę inwalidzką, bo to jest po prostu niedorzeczne. Ale dziękuję Shanti za koszulę, za docenienie. Dziękuję bardzo. Bardzo miło mi się robi. Z tego powodu. No nie, ja nie wiem, ja jestem jakiś kurde, nie wiem. Ja na nartach nigdy nie byłem dobry, żeby jeździć. A, całe życie, albo sanki. Sporty zimowe w ogóle, B. Czy polecam, pozdrawiam tych, co lubią sporty zimowe. Ale... A, całe życie, wszystkie letnie, co się dało. Dobra, specjalnie. To było zamierzone, hehe. Domyślam się, Fred, że... Czekaj. Dobra, zaraz to przeczytam. Nie, bo ja to będę... Trzeba... Czekajcie. Nie, bo tu zaraz wypadna z obiegu. Środek, Fred, środek. Jest dobrze. Dobra, i proszę pana, pierwszy boss. Axel. Można go ominąć. Tylko trzeba go zrobić to umiejętnie, a ja tego oczywiście umiejętnie nie mogę. Dobra, normalnie to zrobię, nie będę się wytrudnił. Za pierwszym razem, proszę państwa. I pokonany. Dawaj Fred, to gra dla dzieci, haha. Zabawne, bardzo zabawne. Dobra, co tam piszecie, moi drodzy? Zmykasz powodzeń, dobra, dzięki. Weź rutynę Skorbin, Fred, jak niewyraźnie widzisz, hehehehe.
O. Nie, teraz mi się serio udusił. Sorry. Zmykam, Fred, trzymaj się, może uda mi się wbić na afterek. Spoko, pewnie, Wasior, dzięki, że byłeś. Bye, Wasior, słyszymy, że słyszycie muzykę, wiem, jestem teraz do tyłu z czatem. Dziękuję oczywiście raz Shanti za koszulę. Domyślałem się, że Fred to nie postać z kreskówki, ma różne ubrania. Dawaj, Fred, to bajka. Tak, tak, ja jestem postacią z kreskówki. A skąd wiesz, że tak nie jest? Dobra, mamy wszystko. I teraz będziemy mieli maskę Oculusa. To nie mówię o VR-ze. Tego nie pominiemy, więc w sumie zdecydowanie jakbym tym lepiej mi szły gry na starość, to refleks. A ja zamieniam wtedy refleks na reflux. Chciałem powiedzieć, wszystko przed tobą. Nie życzę tego, to nie tak miało zabrzmieć, ale głupio wyszło. No, mogę wpisać ten kod na omijanie scenek, ale też chcę widzieć, żebyście wy widzieli, jaka jest fabuła, więc ten. Nie no, ja refleks dalej mam bardzo dobry, bo całe życie jakby na tym ćwiczę, nad motorycznością i tak dalej. No sorry, po AWF-ie trener osobisty. Myśmy się musieli nauczyć na zaliczenie żonglowania, więc... Ale nie przydało się żonglowanie. Przed swoimi umiejętnościami. No, to ja będę kończył. To mam pierwszą maskę, moi drodzy. To co, zrobimy tak do 20. Do 20 będziemy jeszcze zagrać tego Raymana, bo to szybko przejdziemy. O, i to jest Pokulos. Takie dźwięki ja wydaję gdzieś tak na imprezie o 4 rano już, to... No i on nam pomoże z piratami. On nam pomoże z piratami, moi drodzy. Jak uzbieramy wszystkie 4 maski. I teraz nas wyśle. Sorry, tak lubię melodię z tego. O, nie ma łeba, patrzcie, i resztę. Wypaliło go. Koniec gry, dziękuję. A nie, będzie można. Zakończymy szybciej tą grę, zobaczycie, patrzcie, ja wam potem... Ci, co grali w Raymana 2 będą wiedzieli. Dobra. Jeszcze raz próbujemy. Zawsze myślałem, że on środkowy palec. Tak, ja też, ja tak samo, A jazda, biała gwiazda. No trudno, se rozwala klawiatura najwyżej, no. No leć te! Kurde, mam taki masz. Zaraz mi prostowniki wypali. No nie da rady. No pieruna, ajajaj. Ale mi palce teraz, czekaj, kurde, jest. Dobra, srać to. Idziemy dalej. No widzisz, Fred bawi i uczy dokładnie after. O, rakieta, proszę państwa! Ci, co oglądali Majora w CSA 2, wiedzą, że rakieta nie przeszła. Pozdro dla kumatych. Skąd mi tu fandzolić, Walking Shell? No to jest rakieta, która... Na niej będziemy jeździć, furgać. Ziemek wypadł. No. Ale powiem wam, że jest świetną osobowością w Raymanie. To jest ukryty knefel, proszę państwa. Gdzieś tu jest ukryty knefel, ale oczywiście Fred jest... Ja jestem ślepy. O, tu jest ukryty knefel. Wiesz, że tak bez sensu walę w kamienie? No nie, tym razem. Dobra, to zabrzmiało bardzo źle. Przepraszam, proszę tutaj nimi nic nie inseminować. No musimy uciekać przed nim. Bo nie przejdziemy przez te kolce tutaj.
A, udało się. Dobra, skoń, posmadzolić. Cisnemy, jazda. No jeszcze... A tu można pominąć w ogóle wszystko. No bo mi się jakieś speedrunnerskie tutaj mi przychodzą do głowy, ale to... Tak jest, 360, proszę państwa. Mamy to. No i bo tutaj jest ta klatka. A, mamy klatka, cisnemy dalej, proszę państwa. Falstart, no falstart, niestety, niestety. Ale udaje się. Dobra, czekajcie. Grzybek. Kolejny grzybek. No, skocz na tego grzyba. Pieruna. Jak Remind słabo skacze po grzybie. To też brzmi źle. Jaki to ma opóźniony zapłon. A teraz już jestem niezadowolony, proszę państwa. Teraz to mnie wnerwiło. Dobra, mamy to. Nowej rakieta. Nowej. Teraz będziemy mieli troszeczkę dłuższą jazdę. To też można powiedzieć na imprezie. Ten. Po lewej się nie opłaca skakać. Dlatego wolę skoczyć do wody. Licznik śmierci poproszę. I proszę też zapisać licznik śmierci, moi drodzy, na Discordzie, żeby pomiędzy oczywiście streamami nam się on zgadzał. Jazda, jazda. Ten ogień z życi to ja naciskam, nie? Chyba jak teraz nic nie robię, ale... Tutaj te lumki trzeba zbierać. Zbieramy lumki, proszę państwa, zbieramy lumki. Pięknie, o to chodziło. Oczywiście mam nadzieję, że też będzie w przyszłości na kanale takie gry jak Rayman Legends i Origins oczywiście. Który oczywiście też przeszedł. Wiecie, że on potrafi latać po ścianach, ale... I potem wam to pokażę, jak on lata po ścianach, ale to za drugim razem, jak tu przylecimy. Go Rayman, no dziękuję wróżku. Kto wie, co z Globoxem w wolnych chwilach? Nie wiem, tam o ostrym kepsie go docie, a ja muszę patrzcie, ale ja grom i patrzę na czat, nie? Ja nie wiem, jak ja to przechodzę. My wam, ja już się mentalnie przygotowuję na tego. No patrz, znowu za bardzo. Ucz się na błędach, Red. Ja się już mentalnie uczę mentalnie się przygotowuję na tego, na to nagranie, nie? Tych Pokemonów, Blind, Nuzlocke, Hardcore, 5 level, coś tam. Po prostu już nie patrzę na grę czasem jak gram, o to chodzi. Przyzwyczajam się. Dobra, zamknę się i gramy. Też tak masz po ostrym kepsie. Nie jesz ostrego, a ja lubię bardzo ostre. Czyli... Ja bardzo lubię ostre. Takie bardzo, bardzo ostre. Te kabanosy z tego... Kabanosy już teraz ale były takie... Rakusa polecam. Kabanosy, no takie kule, nie wiem, były z Trinidad Scorpion. Papryczki oczywiście. A i tutaj jest trik. Tutaj może się uda mi ten pierwszy raz ten trik zrobić speedrunnerski. To zgłupiałem. A tu to jest, patrzcie.
Ja mam niską tolerancję i bardzo się duszę. A, rozumiem. No nie każdy, nie jest dla każdego, jasne. Jak to jest? To jest... Jak on to robił? A nie, to się potem zrobi, to trzeba przelecieć. Mhm. No. Słuchajcie, ja mogę z tej gry tutoriale robić, nie? Polecam. No, Raymanik. Ładnie, wasze. A. Zaraz będę mógł zrobić speedrunnerską sztuczkę, która mi się oczywiście uda. Nie, ja się muszę pójść. Nie, czekaj. Nie, tutaj tego nie zrobię. Ja już czekaj. Jak oni to robili? Nie wiem, dobra, jedziemy dalej. Kurde, jakoś można było tak, że... A, mniejsza z tym. Jakoś można było, ale ja tego nie zrobię, proszę państwa. Ilomka mamy. Idziemy. Tutaj będziemy musieli obudzić Clarka. Mogę to ominąć? Nie mogę ominąć. Dobra. To zobaczycie, ile piratów on rozwalił, a ja nadrobię czat. 25 Dominik Player. Ja wiem, że ty jak zwykle będziesz zawsze o tym pamiętał i bardzo dobrze. Ja lubię ostre, ale nie za bardzo, żeby było czuć jakiś smak poza ostrością. No ja rozumiem. A ja myślałem, że jak Wasior poszedł, to już nikt nie liczy. Widzisz do mnie, jak Shanti cię nie docenia, ja nie wiem. No dobra, no on jest słaby, ale potrzebuje eliksir życia, który będzie na naszym bagnie, proszę państwa. I ja chyba sobie, wiecie co... Kurde, chciałbym, wiecie co... chciałbym ominąć tą... ten. Mi się wrócić. Chciałbym bardzo ominąć ten segment. Wracamy. O, właśnie wygrałem w Fall Guys. O, gratulacje, Hasar, gratulacje. Możemy też zagrać w Fall Guys, na przykład na afterku, jak chcecie, razem, zusammen. Oczywiście, jeżeli byliby chętni. I tu jest ten lumek. Woohoo! Idziemy do krainy snów i pierogów. Tutaj piszą, że uwaga, tu jest no, terrorystyczny. A, nieważne. Nie, bo ja byłem przyzwyczajony do polskiej wersji, to by co innego pisało, ale mniejsza z tym. Dobra, to jest potwór, który nas przeniesie do snu. Będzie piękny soundtrack tam, w krainie snu. Będziemy z nim walczyć oczywiście. Walkę z bossem chciałbym ominąć, kurde. Nie pamiętam jak to się... Bo ona jest dosyć... Ta walka z bossem tutaj, moi drodzy, jest... dosyć... No to jest jedna z najsłabszych, jakby z bossem. To nawet szczerze, to właśnie ta krótka z Axelem była ciekawsza niż to będzie. Ale zanim tam ja dotrę, pewnie jeszcze kojfnę ze 4 razy. A nie, tu jest lumek, patrzcie. Chciałem już tam lecieć. Trzeba je zbierać. Jeśli chodzi o bossa, jest słabo, ale za to platformówkowo jest również słabo, więc polecam poziom. Nie jest fajny, fajny. Remon woli Yahoo, a ja wolę Google, hehe.
No, to jest tak jak się czyta. A ja Allegro. Nie, co ja gadam, to było na eBay mi się, no jak u Google, tak, mi się pofanzoliło z tym eBayem. O, tutaj już mamy. Można jakoś... Można to jakoś ominąć. A bo tu jest ten... No nie, przejdę normalnie, Jaka miła, przyjazna mapa, dokładnie, bardzo miła, nie? To w ogóle nie straszy dzieci. Nie no, Rayman zawsze był bajkowy, jedynka, dwójka jest mroczna. To chyba Radom, dokładnie. Skąd wiedziałaś? I tu się dało to ominąć jakoś, tylko nie pamiętam jak. Jestem zbulwersowany. Będę musiał to przełazić. Przepraszam, że jak ten, ale już gardło boli, a dzisiaj jeszcze będę musiał nagrać. Będę Asha z dubbingiem, więc chyba nie, jutro to nagram już. Czuję, że głos mi pada. Góry, wartko, elegancko, ładnie i... Co mam teraz zrobić? Aha, tutaj. No brawo, Fred. To jest tak. Ślepemu od razu. To jest po prostu rewelacja. Beboki, dokładnie. Rayman woli, tak. O, dziękuję za subika. Jest niestety zasłonięty, przepraszam, bo to jest eksperymentalny ten, ale dziękuję za subika. A, myślę, że trafi. Panie bolą, ja balą bardziej, tu się tego to balą. To jest bal. Panie balą, ja musimy zjeść po ta bala. Nie chce mi się pieruna. Dawaj, zdążysz, Erich. Jest, hopie. Ty to może grajfa. Dawaj. Dawaj z tą balum. Trafię. Ha! Patrzcie, jak to idzie intensywnie, proszę państwa. Żaden tak pięknie nie gra jak ja. Żaden.
I tak wyszło, że gromy w poki. No, jak się ciepanie balą, chociaż... Szczerze, jak ja grom w poki, to bardziej kukocie na to, jak ja traca Pokemony, niż to, że i... Ciepanie balą, bo ja akurat mało Pokemonów chytą. Gromy. No, tref to! Dobra, będziemy normalnie walczyć. I zaczyna się pierwsza faza walki z bossem. Niech żyje bal, dokładnie. Gdzie kto tu wyłazi? I kolejny pięknie wymyślony ten. Nie wiem, czy to będą lumki. Jak będą, to... To właśnie je zdobyłem. Kaj są lumki, kaj są lumki, kaj są lumki. Nie tu. Mógłbym mu uciec spokojnie, nie? Ale ja nie wiem, są lumy. Jest! Udało się za pierwszy, proszę państwa. Co się dzieje, jak się ciepnie balon w bajor? Nie, to ona wraca do tego podstawowego momentu, tam się nic nie działo. Dobra, nie chcę. No i tak, i teraz muszę za nim biegać, to będzie rewelacyjne. No i patrzcie, no i... Kurde, da się, wiecie, że dałoby się wrócić? A, i tu by się dało wrócić, ale się kamera głupio zachowuje. Dobra. Lecimy. Dobra, w miarę to idziesz, Wawo. Opa. Pa. Pa. Opa. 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 Patrz jakie... Co za kot! Co za kot z tego Ravena? Że... To tref to hopie. Jeruna, jest czasami ślepy te. I uciekł mi, patrzcie, no i klops. No nie lubię tego stwora, no ja też za bardzo go nie lubię, no ale trzeba przejść. Pięknie. Ale se teraz dałem. Dobra, mamy wszystkie lumki. A tutaj nie ma klatek, więc mamy czerwono ta. Udało się. No to jeszcze jeden. I zaraz będę mógł czytać czat. Co tam piszecie? Będziesz miał koszmary przez tego pająka? Czekaj. Czy łąci przypomina pająka, ja? Opie, to ty masz fajne pająki w domani. Jasne, więc za bardzo chciałem, za bardzo. Na czacie wiem, że tam ikona się nie pokazuje, ale u mnie na telefonie ja. Dobra. Ale ambitnie tu poleciał, proszę państwa, ale chycił się, pokonałem go. To co, kończymy grę, nie? Kończymy, proszę państwa, skończymy grę. Ktoś nie był pająkiem, jak... O. Patrzcie, wiele złota. Wiele tekstury złota. Coś podobne, żeby arachnofobii złapać je.
Wcześniej był pająkiem, teraz z ziemi jest... Znaczy, tam wychodzi, no. To co, kończymy, co? I mamy teraz do wyboru, moi drodzy. Proszę dać na czacie. Chcemy to złoto, czy złoto nie jest do nas? Chcemy pomóc koledze, czy mieć pieniądze i pomóc koledze i sobie i jeszcze innym ludziom? To nie je pająk, ten okrągły zielony potwory i spółka. Ja po roku w mordorze, ale to jest on. Eksper od czytania dzisiaj, Fredgr. No wiem, bo już trochę mówię, dzisiaj jest taki luźny. Za to złoto mógłbym kupić to łóżko do pokoju, co mi Wasier pożałował. Ja bierzemy Golda. No dobrze, Mike Wazowski, właśnie, to Mike Wazowski. Tak jest, Shanti. No dobrze, no to bierzemy. No i koniec gier, proszę Państwa. Skończyliśmy. Mamy Golda. The end. Dziękuję, koniec gry. Speedrun, proszę Państwa. Proszę pisać już tam do Ubisoftu. No i elegancko. Ruby Raymenty. Nie, no nie. Wiesz, są takie speedruny właśnie, że dotąd, nie? Dobra. Szybkie, nie? Miło i przyjemne, słuchajcie. O jest. Ten to wypuszczę. Elegancko, dziękuję bardzo. To się... Ja wezmę z całego orzecha. Chyba wracamy. O, tam jest ten sam, ale już nie wracamy do niego, bo jak już nie będziemy jeździć na nim. I wracamy do Clarka, moi drodzy. Idziemy na After XD, tak jest. Nie no, jeszcze chwilę pogromy. I widzicie, mamy czerwone, wszędzie czerwone, proszę bardzo. To jest... radziecki styl, polecam. Znaczy nie polecam. Dobra. No, dobra. A, i tutaj mogę właśnie pominąć całe... Spróbuję to zrobić trik speedrunowy. Ja na pewno. Nie. On musi mnie złapać indziej, czekaj. To trzeba po ścianie pobiec, wiecie? On potrafi biegać po ścianach. Na pewno. Dobra, nie, klonimy to, idziemy dalej. Żre i się nie dzieli. Pff, biedny sam. I proszę bardzo. Czy widzisz, Shanty, jak to jest? Żre i się nie dzieli. A Dominik, że biedny, że sam jem, widzisz? Albo mówi o strażaku i... Ja za bardzo wychwalam Dominika. Widzisz, tak, są dwa podejścia, słuchaj. Tutaj, pamiętaj, są w tobie dwa wilki. Jeden śpi, a drugi żre. No i te dwa... jednocześnie są dla lunatyków. Jakby przejmują kontrolę u lunatyków. Polecam gorąco, cieplutko. Albo tu się biegało. Bo tu się biegało po ścianach. Próbujemy. Po tej ścianie się biegało. Ale patrzcie, ale on już prawie biegał, Dobra, nic. Biegamy normalnie. Latamy normalnie.
Nie będę się wydurniał. Dyn. Spokojnie, na luzie. Nie tak przy krawędzi, tak jest. Patrzcie, to jest uczenie się na błędach, to jest podstawa, proszę Państwa. Uczenie się na błędach. Ja, zablokował jak się pięknie. Ale suche wyborne, dziękuję bardzo. Wyborne, ale suche to są te orzechy włoskie. Lecie orzechy. Omega 3. No i nabija tłuszcze w diecie. Elegancko, zawsze jak się dietę rozpisywało, to się orzechy wsadzało. O! Dziękuję bardzo serdecznie, ale nie widzę, bo spartoliłem to. 10 złotych. Trochę golda dla Feta Watferlita. Dziękuję bardzo, dziękuję Hasar, bardzo serdecznie przepraszam, że nie widać, ale to bym musiał Ale nie będę tego ruszył, następnym razem będzie już widać przy elimenie. I nauczę na błędach, ale przynajmniej słuchać było. Tutaj było elegancko słuchać, proszę Państwa. Ale mi teraz zaschło, o Jezu. Idziesz grzybie, dawaj. No i żegnamy Clarka. Cisnymy dalej, proszę Państwa. I łamie zęby, co? Słuchaj, łamie. Czemu tu nie działa? O! Nie wiedziałem, że tu się da chycić, patrzcie. Będzie można... Czegoś mi tu brakuje. A, właśnie. Ale tu brakuje mi lumków, proszę Państwa. Chyba nie zrobiłem wszystkich lumków, moi drodzy. Coś tutaj... Biedny Clark, no to myślę, że jest biedny. Jakby z takim puklem miał biegać, to był na pewno biedny, dobra. Zobaczymy, czy... Tak jest! Widzieliście kamole w lufcie. A nie, wszystkie mamy, patrzcie. Udało się wszystkie lumki zdobyć. To ja będę 100% robił. Bo tak prawie za pierwszym razem wychodzi. Tyryn. Niestety złą wiadomość, kocik się nie chce ruszyć dalej. Się nie chce pokazać. Nie, już nie robię speedrun, nie biegamy. Nie chcę biegać. Bo to się nie opłaca. O, proszę Państwa, Globox! The Canopy. Będziemy mieli Globoxa, moi drodzy. Strzelamy jestem. Strzelamy niebieskimi lumami. O, gadaliście o arachnofobii. Z arachnofobii. Gadaliście o arachnofobii, a patrzcie to. Goni mnie!
Ale mnie wyciepło, widzieliście to? Ktoś ma arachnofobię, to nie polecam. Wspaniale, wspaniale. Unsub za pająki, o ty! Daj. Hasar, chcesz być moderatorem na Discordzie? Nie, nie wiadomo, wiadomo, beczka, beczka. Ale spartoliłem to koncertowo. Patrz, mi tam biega skubaniec. Dobra. I mamy 30. On zeskoczył. I goni mnie, czy dogoni, czy dogoni, czy dogoni, czy będzie to, czy będzie miał Raymana. Proszę Państwa, cóż za emocje. Prawie go dziabnął. Przecież to ja pisałem, nie Shanti. A! Dominik to nie mod, Dominik to... No to... Dominik to naczelny spamer. Przepraszam bardzo. Ja za spam wyrzucam. Dominik jest po prostu nadmiarowo aktywny. No, jak zginąć poradnik, nie? No nie, patrzcie, jednak nie. Nie, rewelacyjna walka. Gdzie to? Globox. Tak, mamy Globoxa, moi kochani. Proszę o serduszka dla Globoxa. Będzie nam pomagał w tej dzisiejszej misji. Każdy ma swoje miejsce w naszej społeczności, dlatego ma 2 konta, jakby jedno wyleciało. Dokładnie, teraz już jest bezkarny. Tu się można jakoś tak dziwnie ustawić. O właśnie. To chciałem powiedzieć, że tu się można dziwnie ustawić i mi się udało. Bo normalnie tańczy, żeby... Aha. A nie, to ja to spartoliłem. No dobra, jeszcze z tym. On tu czeka, żebym dał ten... przy tym tańczy i nam się taka platforma wtedy robi. Ale ja... Nie pominąłem, nie. Ale ja wolałem tu przeskoczyć. Tutaj mamy ogień. A jak piszę, to że czekaj. Jestem naczelną fureciarą. Tak, tak jest, dokładnie. No ale tańcz... No co za grzyb, on mi to specjalnie zrobił, te... To jest, proszę bardzo, ta śmierć, proszę na licznik Globoxa tu zapisać. Licznik śmierci przez Globoxa, przepraszam bardzo. Ale mnie wycwanił. Kubaniec, te... Jak przestaję pisać, to piszesz, że jestem. Nie. Jesteś naczelną fureciarą. Tak jest. Bo się martwimy. Widzisz? Shanti się martwi. Jak piszę, to spanie. 28, dziękuję do mnie, bo ja jestem, nigdy nie dogodzisz. No i jak. No i tutaj otrzymamy, będziemy mogli już przytrzymywać nasz atak, żeby był silniejszy.
28, Fred, 1, śmierć przez Globoxa. Dziękuję. To będziemy taką litanię. Będę zwalał na każdego, żebyśmy mogli pisać licznik śmierci. Ile przez kogo? Dobrze. O właśnie, siłę. I dostaniemy, proszę państwa, tutaj wzmocnienie. Moi drodzy, i po tym. Jedziemy. Po tej misji zakończymy nasz streamek, moi drodzy. Tutaj on idzie sam, ja tu nic nie robię. Widać moje pole. Ale... I pireci. No, ja bym chciał przytrzymać ten... O, jest, patrzcie. O, aha, no właśnie. Patrz, jaką bombę dostanie. Musimy go pokonać tutaj niestety. Elegancko, ale musimy, moi kochani, iść po Globoxa. Więc nie ma... Iść po Globoxa, bo Globoxa nie mamy. No. Globox wchodzi jak... No? Globox wchodzi jak ja się kolebię na boki, ja. A, on mi tu musi krzaki ogarnąć. Ale hopie, pójdź sam. Może na noc. I snymy. To zeskocz te. Hej, ty idziesz. Ona tam tańczy. Tak jest. I ominąłem chyba parę lumków. No patrz co, nie umie trafić. Chyba nie zrobię sety, hehe. No, ominąłem 3 lumki. I patrzcie, tu nie wejdę. Ale... jeżeli pójdę do tych krzaków i wejdę jako krzoki... Anything ok? Czy wszystko jest ok? To jest tylko duże... To jest krzok z uszami. Słuchajcie, i tym oto sposobem, moi drodzy. No jeden mi zabrakło, ej. No trudno. Poszukam go kiedy indziej. Moi drodzy. Dziękuję wam bardzo wszyscy, żeście byli dzisiaj. Mam nadzieję, że weekend wam dobrze mija. I... dobra. I Whale Bay. Następny będzie Whale Bay, ale to już będzie w następnym streamie, następnym odcinku, więc zapraszam wszystkich serdecznie. Oczywiście dziękuję wszystkim za to, że byliście. Dziękuję Hasar za dyszkę serdecznie. Dziękuję wszystkim, że byliście, że jesteście tak aktywni i zapraszam na krótkiego afterka, myślę, na Discordzie. Możemy tam, nie wiem, zagrać w Fall Guys, albo jak chcecie, to możemy coś tu zamiast zagrać, więc nie ma problemu. No i co? I do następnego my też dziękujemy. Ja też bardzo dziękuję. Ja sobie tylko to zapiszę. Tak. To jest. A, sorry.
Abandon. Czekajcie, bo muszę się udać. Tak. Super zabawa. Dziękuję bardzo. Dziękuję wam bardzo serdecznie wszystkim. Dziękuję wam za obecność. I do następnego. Zapraszam na Discorda, linki w opisie. Na razie, cześć.